una don see the documents wey dey trend currently. Documents wey show say Bola Ahmed Asiwaju Tinubu, if that one be real name, was involved in drug wahala. Like all those kind people naturally suppose just dey hide, knowing fully well say your history no good for eye, pa. Those documents are having the US stamp. How you wan take come deny that one again? FFK and the rest sand-filled brain people, make una come outside come talk, make Ogun no kill una. Because na the innocent Nigerians wey go carry this stigma, wey go reach international airport, dem go dey search them like say drug dey their belle. Those ones never do anything before, so dem go dey search like say dem tie bomb for waist, just because dem hold green passport. Imagine na say our enemy president come be person wey dem dey see as Pablo Escobar, a former drug lord. Abeg, wetin be our fate? Oh God! All the mortuary attendants wey dey support bad thing, abeg come explain to me, because Ogun agbera gbijue. This life wey una dey live wey be say na only una belle matter to una, not even the state of the country. Na only God go fit. Na only God go fit judge them. Make I help you complete am, my sister. You no lie. All those people wey dey support bad thing wey be mortuary attendants, make una come answer o. Eh? Awe le ku emu. Awe mo dan. Awe mo no na ma plaster. Awe mo no kyo eku. No ji lawa no wa gbe o wa gbon. Amu dan. Abi you no know say now, if dem mistakenly put that guy for inside there, if dem put am, you no know say if you go any country now, whether na even Africa country, dem must search you. Whether you carry anything o, na bag of garri you carry or anything o, dem must make sure say dem go scale the garri, open am left, center. Dem go confirm say nothing dey inside, which is so embarrassing. And you, for the world, dem go give us bad name. For abroad, you cannot be able to show, talk say you come for green, white, green nation. Who born you? Because una leader is now one of the Escobar Pablo. No, ave normal year pint. Azu ava gbon, ave na but disappointing eh. Wa go go ah. Na dey support bad thing. May Tinubu happen to you and your family member. All of una wey dey support bad thing. May Tinubu happen to you and your family member. Wa go go ava gbon. My obedient family, abeg make una check out this our sister wey dey give dem woto woto, wey dey give bad bad government, bad leader woto woto for her TikTok handle, eh. Her name na Miss Natural 01. Just go search for am, make you follow am because she dey do good job for there. You dey get me so? Make una go check her out. God go bless you, my lovely soul, eh. God go bless you for not supporting bad thing, eh. Mona BSA, West say, Oteme, no wa.